Ua noj tsis qab pw tsis zoo ne, noj tsis poob plab haus tsis poob ces ne. Luag kuj thawj thov tim txog peb nkawm thawj neeb tuaj txeeb, luag kuj thawj thov tim txog peb nkawm thawj qhuas tuaj ntsuam ne. Mas yog li no koj lees txheej lees yim seb, qhib koj ncauj kom tawm tuaj, qhib koj suab kom tawm los sob. Es nej neeg yaj ceeb li tub mloog txuj, ua cas lub tsev zoo li no, yog nej lub tsev nej nyob los yog nej lub tsev teb? Mas nej lub tsev no mas nej lub tsev loj loj, nej ua lub tsev loj loj li no, tab sis pem qaum tsev no mas zoo nkaus muaj ib lub me nyuam tsag qis qis taub na. Mas lub me nyuam tsag no no mas nws yuav tsum txij li nim no lub duav no los yog txij pob tais no rov qab hauv xwb no na. Mas muaj ib tug ntxhais ib tug poj niam no yog ib nrab neeg na, mas lub ntsej muag ntev ntev rhawv nkhaus nkhaus vos na. Mas nws zaum sab pem nej lub qaum tsag tsev pem no na, es nws zaum ob txhais ko taw dai rau no nws hiav taw sub si na. Mas tsis paub meej hais tias nws tsis qhib qhov ncauj es peb paub tsis meej hais tias nws yog leej twg tiag. Hais li yom. Es nej lub tsev no mas tsis paub hais tias nej neeg yaj ceeb puas muaj yom? Ua li cas zoo nkaus li nej lub tsev mov nyob sab no, lub tsev loj nyob sab no, mas lawv los nyob ncaj ncaj rau nej tim tsev, lub tsev loj thiab tsev mov los sib txuas na. Mas nej lub tsev no no mas nej lub tsev no mas tsis pom seb nej neeg yaj ceeb puas muaj li yom? Mas nej lub tsev mov nyob ib tog no, lub tsev loj nyob ib tog no mas nej kim lub nrab no mas nej ua khoob nej ua kim nrug ib qho deb tsawv li no na. Es nej ua lub tsev mov thiab tsev loj no nkaus nrug ib nyuag qhov deb tsawv li no mas tsis paub hais tias yog nej tsev nyob nruab liaj vom, tsev nyob nruab teb vom, los yog nej lub tsev nej nyob kiag. Mas tus poj niam no na, tus poj niam no tseem hluas, mas nws zaum sab pem qaum tsag tsev no na, mas puab rawv rau ces kaum tsev nej lub tsev mov no ne. Nws zaum puab rawv ntawd mas nws txhais ko taw hlauv rau hauv no mas nws hiav taw sub si, tab sis nws tsis hais lus li no. Yog li no, me ntxhais nkauj Hmoob, koj yog leej twg tub, koj yog leej twg ki, koj yog xeem dab tsi? Koj niam koj txiv nyob yaj ceeb yog leej twg? Es yog li no neeg yaj ceeb puas muaj ib tug neeg hu li no mas? Es nws niam thiab nws txiv nyob yaj ceeb ob lub npe na, ib lub ces yog hu ua Xaiv Vaj, ib lub hu ua Xaiv Ntaj. Hais li yom. Es koj muab hais ntau lub li koj neeg yaj ceeb puas muaj mas? Es nws kwv nws tij nws niam nws txiv nws nyab nws nus nyob yaj ceeb, ib tug hu ua Xaiv Ntaj thiab Xaiv Vaj no na. Mas nws hais li no ne, ho ib tug mas nws hais tias, koj muab hais ntau ntau li koj ces peb paub tsis meej xyov nej neeg yaj ceeb puas muaj ne. Saib tus twg? Ib tug mas nws hu ua Xaiv Vaj thiab Xaiv Ntaj thiab Nom Vaj no na. Mas nws cov neeg nyob yaj ceeb cov npe hu li no no. Yog li ntawd luag neeg yaj ceeb Hmoob xeem Vwj tsis paub no, neeg yaj ceeb Hmoob xeem Vwj tsis pom. Es ua cas hnub no koj los nyob luag vaj los nyob luag loog, nyob luag qaum vaj ua mob nyob luag qaum vaj ua loog ua ntsaj, es neeg yaj ceeb yuav tsis tau ne, yeeb nplug yuav tsis nyog ne. Cuaj hnub koj yob mob yim hmo koj yob ntsaj. Yog li no hnub no peb yuav yaws kom txhij txheeb kom txhua no. Yog li no hnub no koj sawv tsees sob, koj txhob nyob luag vaj txhob nyob luag loog lauj. Peb tuaj peb tsis ua kub ua heev os, peb tsis ua kub coj ua ntaiv os phooj ywg. Hais li yom. Yog li no, koj muaj txuj hais kom txhua, koj sawv tsees txhos li thawv seb, koj muaj ci hais los kom txhij, koj sawv tsees txhos li tho sob. Cuaj hnub luag tsis paub, yim hmo luag tsis pom no. Koj saib ne, luag txiv tuam yaj ntshuav txaij nraug qas zeem nchos cev qas thawv, Luag txiv tuam yaj ntsuav txaij nraug qas zees nchos cev lim thom dawb kub ncaws li ncaws dawb. Cuaj hnub koj tsis ntauj luag qab tsis nyob luag chaw lawm. Cuaj hnub luag ib tse 20 leej nroo mob nroo ntsaj nroo mob nroo nkeeg luag yuav tsis tau deb. Hais npaum no koj paub txheeb npaum no koj mloog na. Yog li no peb Kab Yeeb sij hawm hnub no koj sawv tsees tsis nyob luag chaw tsis nyob luag vaj no. Koj nyob qab roob koj thim qab roob, koj nyob qab ha koj thim rau qab ha no. Luag neeg yaj ceeb me ntsuj tub tsis paub ne, yog neeg yaj ceeb ntsuj ntxhais tsis pom ne, luag thiaj tau ua nphav ua txhaum txog koj ne. Hnub no ua cas koj vij koj aiv koj nyob luag vaj nyob luag loog cuaj hnub koj ua mob yim hmo ua ntsaj. Muaj qaib muaj noog muaj qaib muaj qe, kuj thawj thov thim txog koj. Yog li no koj nyob nram mab koj thim rau nram mab, koj nyob nram suav koj rov nram suav no. Koj nyob hav dej koj thim hav dej, koj nyob hav iav koj thim rau hav iav no. Muaj qaib muaj noog. Hais li yom. Puas tseeb mas? Tsis tseeb koj txhob dag neeg yaj ceeb no, tsis muaj koj txhob dag luag neeg yaj ntug no. Hais npaum no koj paub txheeb npaum no koj mloog lawm. Yog li no hnub no peb niam nkauj koom ntsuj tub koom mam yuav koom kiag luag ib tse 20 leej ua puab lawm. Yuav koom kiag ib tse 20 tus kom ua pawg txhua lawm. Yog li no koj tsis yob mob yob ntsaj koj tsis taug luag qab taug luag hneev, cuaj hnub koj tsis ua mob yim hmo koj tsis ua ntsaj lawm. Luag kuj thawj thov thim txog peb yeej koob tuaj txheeb tias luag kuj thawj thov thim txog peb yeej huam tuaj ntsuas. Es peb tuaj txheeb tsis ua plaub tuaj ntsuas tsis ua ntug. Yog li no koj lees txheej lees yim no mog, koj sawv tsees koj raws hib qab no. Kab Yeeb sij hawm peb hnub tom ntej no, luag tsa ntsej sib tsa muag kaj, luag noj qab puag cev haus dej puag siab Kab Yeeb sij hawm kom puv caij no, Kab Yeeb sij hawm kom puv nyoog lawm. Hais li yom. Yog li no koj sawv tsees koj txav li zos sawv tsees koj txav li niab lawm no. Koj txhob los nyob luag vaj txhob los zaum luag loog no. Yaj ceeb tsis paub ces luag tsis teev, yaj ntug tsis pom luag yeej tsis hu koj no. Yog li no peb Kab Yeeb sij hawm kom puv caij muaj nqaij muaj hno muaj dej muaj cawv muaj qaib muaj noog lees txheej lees yim. Muaj nyiaj muaj txiaj, muaj nyiaj muaj kub. Luag lees txheej lees yim yuav teev yuav tiam, nqee koj los lees laij txheej, yuav hu koj los lees yim. Tab sis yog koj thim laj thim sob thim mob thim ntsaj luag noj qab haus huv ib ce 20 leej noj qab nyob zoo, luag mam tsis vaj tsis tsev, luag mam tsis lees txheej lees yim muab qaib muab noog muab nyiaj muab txiaj muab xyab muab ntawv, muab nyiaj muab choj rau koj no. Yog koj tsis lees txheej lees yim Kab Yeeb sij hawm puv caij luag tsis noj qab haus huv, luag tsis lees txheej muab nyiaj muab txiaj, tsis muaj qaib muaj noog muaj qaib muaj qe teev tiam koj lawm. Hais li, yog li no hnub no koj nyob qab roob thim qab roob na, koj nyob qab hav thim qab hav, peb niam nkauj koom ntsuj tub koom mam koom kiag luag ib ce 20 leej, koom kiag luag ib ce 20 tus kom ua puab, koom kiag luag ib ce 20 tus kom ua pawg, cuaj hnub kom tsis nroo mob yim hmo kom tsis nroo nkeeg seb. Hais li os, peb vaj toog zaum qas rawv peb vaj hlau zaum qas niab lawm. Tsis tu koj siab tej sij hawm no, koj nkag tsis nyog peb vaj toog nkag tsis nyog peb vaj hlau no. Ntaus thwj nraug qas zeeg ntaus thwj nraug qas niab txhua no. Cuaj hnub nyob hauv vaj kom kaj yim hmo zaum hauv loog kom zoo, ntsuj hlob me yau kom tsis qaij, ntsuj niam ntsuj txiv kom tsis qaug, luag ntsuj tub ntsuj nyab kom tsis qaij lawm. Hais li lauj. Koj lees txheej lees yim na. Yog li no, peb sam phiaj li tub mloog txuj, nej nquam kiag ob co nyiaj txiag xyab ntawv tuaj seb. Hnub no koj lees txheej lees yim no, muab ob co nyiaj txiag xyab qas ntawv ncho qos lug cob koj npab, koj yeej meem raws hib qab no, ob co nyiaj txiag xyab qas lug ncho qos niab rau koj tes koj yeej meem raws hib lw no. Peb yaj ceeb yuav tsis nyog yaj ntug tiam tsis tau, peb Kab Yeeb sij hawm kom puv caij tsa ntsej sib tsa muag kaj, Kab Yeeb sij hawm kom puv nyoog tsa ntsej sib tsa muag luag hais li na. Hu txog peb sam phiaj li peb zaam seeb yim phiaj lug peb mog, peb ntxhais tus neeg tub thawm qub, nkawd qhuav nom sawv lug nquag, nkawd qhuav tswv tuam sawv lug ntxub, txheeb zog peb le thaum neeg rais hib qab, nquag si peb le thaum qhuav rais hib lwm, txheeb zog peb nkawd thaum neeg sawv lees txheem ntxub, peb nkawd thaum qhuav sawv lees yim seb, nquag si peb thaum neeg rais hib qab, txheeb zog thaum qhuav rais hib lwm. Hais li lawm yuav, yog li no koj lees txheej lees yim no, ob co nyiaj txiag xyab qas ntawv ncho qas lug cob koj npab lawm no. Cuaj hnub koj tsis nyob luag vaj ces hmo koj tsis zaum luag loog, cuaj hnub koj tsis thaiv luag hauv kab ces hmo koj tsis thaiv luag hauv kev lawm. Cuaj hnub koj tsis ua mob ces hmo koj tsis ua ntsaj. Hais npaum no koj paub txhawb npaum no koj mloog, nyiaj txiag xyab qos ntawv cob koj tes. Hnub no muaj ntau koj sib cog, noj muaj tsawg koj sib cog, yog hais npaum no koj paub txhawb npaum no koj mloog hais li na. Koj nyob qab roob thim rov qab roob, koj nyob qab hav thim rov qab hav. Luag neeg yaj ceeb Hmoob xeem Vwj tsis paub no, luag neeg yaj ceeb Hmoob xeem Vwj tsis pom, hais npaum no koj paub na. Hu txog pib li sab phiaj tub mloog txus saib, yim phiaj tub mloog ces zoj yeeg nquas si pib niag nkaus siab tias sawv tag nram seb, nkaus siab zoo tuas sawv tag seb, txheeb zog peb nkawd qhov no rais vij qab, txheeb zog nkawd qhov tswv tuas rais vij lawm, nquas si peb nkawd qhov no li qhov tswv, txheeb zog peb niag txheem xeeb li lees nkaus, pam txiv huab tais Hmoob nkawd tub sawv nees ntaub, rais vij qab kom txim txhawb, txheeb zog peb thaum ntawd yog tuas rais vij lawm kom txhua, txheeb zog peb niag txheem xeeb li lees nkaus, pam txiv huab tais Hmoob nkawd tub sawv nees ntaub, txheeb zog peb thaum ntawd yog tais rau qab zeeg tuas rais vij lawm los kom txim txhawb, txheeb zog peb niag nkaus iab txiv nraug oo, nkaus Hmoob le txiv nraug hle, nkaus txheeb tus nraug xeeb ces, nkaus ntsuav ntaub tuas tub ntsuav ntawv, nkaus saib sab twm yawg saib sab lug, peb ntawd ntsuav pag saib ntuj tag, txawm ntsuav phooj saib ntawd ntuj hoog, peb ntxhais txom kwm yaib moog yam duab, 9516 leej rais vij qab, 9516 leej rais vij lawm, txheeb zog peb le xav tias luag txwv zaam yim tias luag txwv coob, peb vam txiv huab tais vam Hmoob, nqaij khawb xav tias rov yoog yaib, nqaij khawb xav tias rov yoog txog saib, txheeb zog peb le neeb nyam neeb le tij, neeb cuab tuas neeb tij yej, neeb kwv tuas neeb tij tes seb neeb neem pum neeb tsa, neeb ve neeb tij yau, txheeb zog peb niag nkaus nthe nqaw tuas tub nthe nqau, txheeb zog peb nkaus sab daim tub caw caw, txheeb zog niag nkaus siab tias rais vij qab nkaus siab zoo tuas rais vij lawm, txheeb zog peb ntxhais nqa ntam dab tub caw ntam qus, txheeb peb ntam toog ua kaus ntam rais vij qab, txheeb peb le ntam toog ua kaus ntub tuas rais vij lawm, txheeb zog peb niag nkaus nthe nqaw tuas tub nthe nqau, txheeb zog peb nkaus zog los tub zog ntxa, 9516 leej rais vij qab kom txim txhawb, 9516 leej rais vij lawm kom txhua, txheeb zog peb xav tias zais hneev kom txim txhawb, yim tias zais tsom los kom txhua, 9516 leej zais hneev pom pliag qab nplos teem liab tsis ploog, tshwj plaws qab ntuj hu nrog yeeb yam ntug tib tuag lug, peb xav tias zais tsom zais hneev pom pliag qab nplos teem liab tsis dai, tshwj plaws qab ntuj kag nrog yeeb yam nrag tuag tib tuag pa, peb niam tub neeb tib laug tawm pog, niam pab yees tib laug taib mog, 9516 leej rub roog nkaus ua npom hu, rub tog tuas nyob ua pawg txim txhawb, peb niag nkaus sab daim tub caw caw, sab tswm ciab pas hmoov wb li lawm, niam tsoom npom sib cog no kho tim khawv ua pawg txha, tus saib puas nyob tus lees tus kho puas nyob tus zoo, mus lam fab tau yeem roob, mus thoob fab tau yeem huav, mus lam fab tau sab, mus thoob fab tau cas heb, mus lam fab tau qe qaib, mus thoob fab puas xev tau qe. Zaum no luag ntxhiab luag tsis nthe, luag qom luag tsis qiv ua npom tsuag, luag qom luag tsis qiv ua pawg tsim tsheb, luag mom ntau sib cog nom luag qab nquag, mom tsawg sib cog yoo puas luag tsis qiv tsheb, nyob khoom siab zaum khoom plaws, noj sib hlub txuas hau sib ce, cuaj hnub tsis tsav. Li lauj, rub rub nej zaum tsis tag nrho lawm, rub rub tag nej zaum sua tag nrho. Zaum no muaj ntau nej sib cag, no muaj tsawg nej sib cag yoo lawm. Luag ntxhiab luag tsis nthe, luag qom luag tsis qiv na. Nej yuav noj pov niam haus pov txiv, noj pov tub haus pov nyab, nej yuav noj pov tub haus pov ntxhais na. Pov nej ib ce 20 leej mus loob fab kom tsis dawm tes, mus thoob fab kom tsis dawm taw. Hais li lawm luag ntxhiab luag tsis nthe na. Rub rub txheeb kiag tsis tag nrho lawm lauj. Rub rub txheeb kiag los tsis tag nrho hais li lauj. Hnub no nej nrog hauv vaj kom kaj, nyob hauv loog kom zoo nawb mog. Nej tshuav kaus tooj kom dav li fawv roos nej ib ce 20 leej, nej tshuav kaus hlau kom dav li fawv roos nej ib ce 20 tus hais li na. Niam nkauj zog loj tub zog ncha, nkauj txawv ntaj dab tub tsaws ntaj qhuas, ntaj toog ua kaus ntsaj sawv cim txhua, ntaj toog ua kaus ntsuj sawv cim txhij na. Zov vaj zov kom kaj, lawv zov loog zov kom txhua. Hnub no nej ntaj toog cim txhua rooj tab, nej ntaj toog cim kom txhua rooj txuas na. Ntaj toog ua kaus ntsaj tawv li qhawv, ntaj toog ua kaus ntsuj kom cim txhua tag nrho na. Dab txeej tsis pub puag nej vaj, dab qaum tsis pub puag nej loog lawm. Ntsuj tub ntsuj ntxhais, ntsuj tub ntsuj nyab, nej niam nej txiv kom tsuas muaj nyob kaj haum huv hais li lauj. Rub rub txheeb kiag los tsis tag nrho lawm. Rub rub txheeb kiag los tsis tag nrho hais li lauj.